ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਟ ਆਸ਼ਮਿਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਕਐਂਡ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ। Lots of big news developing this weekend, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀਓਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਵੱਡੀ ਖਬਰਾਂ ਇਸ ਵੀਕਐਂਡ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈਆਂ। there is a couple of big things ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤੀ ਇੱਕ ਡੈਵਿਸਟੇਟਿੰਗ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਟਰੋਂਗ earthquake ਟਰਕੀ ਅਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਮੁਲਕਾਂ ਨੂੰ ਅਫੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਨ ਫੈਕਟ ਲੇਟੈਸਟ ਨੰਬਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ 2000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕੀ ਅਸੂਮਡ ਡੈਡ ਹਨ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੋਰ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕੀ ਮਿਸਿੰਗ ਹਨ। ਹਲੇ ਵੀ ਰੈਕੇਜ ਐਂਡ ਜੋ ਡਿਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਚ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਜਾਰੀ ਹਨ। ਟਰਕੀ ਅਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਏਰੀਆਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤੀ ਲੇਟ ਨਾਈਟ ਅਰਲੀ ਮਾਰਨਿੰਗ ਇੱਕ 7.8 ਮੈਗਨੀਟਿਊਡ ਦਾ ਅਰਥਕੁਏਕ ਹਿੱਟ ਕੀਤਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਰੀਜਨਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਫੈਕਟਡ ਹੋਏ, ਕਿੰਨੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਅਰਥਕੁਏਕ ਡਿਸਟਰਕਸ਼ਨ ਤਬਾਹੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਹਦੇ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਆਫਟਰ ਸ਼ੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਨੇ ਹੀ ਸਟਰੈਂਥ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਰਥਕੁਏਕ ਆਇਆ 7.6 ਮੈਜਰਿੰਗ ਇਹਦੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਐਂਡ ਐਜ਼ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ ਇੰਟਾਇਰ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਮਕਾਨ ਅਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸ਼ੀਅਲ ਅਤੇ ਕਮਰਸ਼ੀਅਲ ਬਿਲਡਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਸਟਰਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਲੋਜ਼ਲੀ ਫੋਲੋ ਕਰਾਂਗੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ considering that ਇਸ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲਰੇਡੀ ਕਿੰਨੀ ਇੰਸਟੇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ, war torn, economic problems, religious and civil disturbances, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਨਵਾਂ ਇੱਕ ਡਿਜ਼ਾਸਟਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ ਅਨਫੋਰਚੂਨੇਟ ਹੈਪਨਿੰਗ ਹੈਗੀ। ਐਂਡ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਾਈਡਨ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਰਕੀ ਅਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਲੋੜ ਹੋਣੀ ਹੈ ਹੈਲਪ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਕੁਝ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਬਟ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਟੋਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਡੀਪ ਡਾਈਵ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਉਹ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜੀਓਪੋਲੀਟੀਕਲ ਖਬਰ ਹੈਗੀ। ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਛਲੇ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਸਪਾਈ ਬਲੂਨ ਜੋ ਕਿ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਬਲੂਨ ਹੈਗਾ US ਸੋਇਲ ਉੱਤੇ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਓਵਰ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਓਵਰ ਦ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਟੇਟਸ। ਚਾਈਨਾ ਨੇ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਬਲੂਨ ਇੱਕ ਸਿਵਿਲੀਅਨ weather pattern study ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਬਲੂਨ ਹੈਗਾ। ਬਟ the United States claims that ਇਹ ਇੱਕ high altitude surveillance technology ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਟੇਟਾਂ ਉੱਤੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੇ ਕੁਝ sensitive information ਹੈਗੀ ਉਹ ਤੋਂ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। one specific instance is Montana, for example. Montana state ਜਿਸ ਏਰੀਆ ਉੱਤੋਂ ਇਹ ਬਲੂਨ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਉਸ ਇੱਕ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫॉर ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ US ਦੀ ਕੁਝ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਸਾਈਟਸ ਹਨ, ਸਾਈਲੋਜ਼ ਹੈਗੇ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਸਾਈਲੋਜ਼, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਬਲੂਨ ਤੁਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਸ਼ਾਟ ਡਾਊਨ ਯੈਸਟਰਡੇ ਆਫ ਦ ਕੋਸਟ ਆਫ ਸਾਊਥ ਕੈਰੋਲਾਈਨਾ। ਨਾਓ the balloon has been shot down. ਇਹ ਹੁਣ ਹਵਾ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਇਹ travel ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। The US Coast Guard is attempting to recover it. They probably recovered most of it. ਕੀ ਕੁਝ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਇਸ ਬਲੂਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ ਉਹ ਤਾਂ ਆਫ ਕੋਰਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅਤੇ ਮਿਲੀਟਰੀ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲਸ ਨੂੰ ਜਲਦ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ ਚਾਈਨਾ ਵੱਲੋਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਸ ਬਲੂਨ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੂਟ ਡਾਊਨ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਓਵਰ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਹੈਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਕੰਪਲੇਂਟ ਫਾਈਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਐਂਡ they have said that there will be a response, a strong response to the US is shooting down of a civilian Chinese weather balloon. But ਕਾਫੀ ਸਵਾਲ ਇੱਥੇ ਉੱਠਦੇ ਹੈ। Like you can see, Secretary of State Antony Blinken ਦਾ diplomatic trip Beijing ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਤੈਅ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਕੈਂਸਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ as a result of this incident. And ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀਆਂ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। In fact, there is another balloon exactly like this ਜੋ ਕਿ Latin America region ਉੱਤੇ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। And it was also reported ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੀ balloon ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਚਾਈਨਾ ਤੋਂ US airspace ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ। In fact, it happened 3 times under President Trump and one other time before under President Biden.
ਸੋ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕਿਉਂ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਨੂੰ बढ़ाया ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਇੰਨੀ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ? ਇਨ ਫੈਕਟ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ US ਚਾਈਨਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਜੋ ਕਿ ਆਲਰੇਡੀ ਇੰਨੇ ਟੈਂਸ ਹਨ, ਇਨ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਉੱਤੇ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਦਾ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ? There is, of course, internal debate, right? कुछ Republicans ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ President Biden ਨੇ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਲਾ ਕੇ ਇਸ ਬਲੂਨ ਨੂੰ ਸ਼ੂਟ ਡਾਊਨ ਕੀਤਾ, he looks weak. Democrats ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਐਂਡ ਇਹ ongoing ਇੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਲਓ it's part of the game. US and China always spy on each other. And ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ. So there is the internal debate, but there is the bigger external debate. ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਵੇਖੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਇੱਕ think tank ਨੇ research ਕੀਤੀ that according to their calculations, by the end of the decade, by 2030, there will most likely be a large-scale global conflict between US and China. A war could break out. With that backdrop, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ certainly does not help. ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਇੱਕ ਗਲੋਬਲ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਅਤੇ ਮਿਲਟਰੀ ਸਟੈਂਡ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਇੰਟਰਨਲ ਡੋਮੈਸਟਿਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਟੈਂਡ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਰਹੇ ਹਨ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ, ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਰਹੇਗੀ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਉਸ ਪਾਰ। ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਸਟੋਰੀ ਜੋ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਸਪਾਈ ਬਲੂਨ US ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਟੇਟਾਂ ਉੱਤੇ ਪਾਇਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਆਫ ਕੋਰਸ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਵੈਰੀ dangerous time in this relationship. ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਹੋਣਾ ਇੱਕ already tense relationship ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ worsen ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। US China relations are very cold right now. And ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ, Secretary of State Blinken, Anthony Blinken, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਟ੍ਰਿਪ ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੀਜਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਟ੍ਰਿਪ ਵੀ ਕੈਂਸਲ ਕਰਤਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਨ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ ਐਂਡ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇਸ already tense political climate ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲੋਬਲ ਕੌਨਫਲਿਕਟਸ ਵੱਧ ਰਹੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ US ਚਾਈਨਾ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਦਾ ਫਿਊਚਰ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਗੈਸਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਰਹੇ ਹਨ। ਪਲੀਜ਼ ਜੁਆਇਨ ਮੀ ਇਨ ਵੈਲਕਮਿੰਗ once again ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਨਦੀਪ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਸੋ ਗੁੱਡ ਟੂ ਹੈਵ ਯੂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਮਨਦੀਪ ਜੀ। Mandeep ji, you know, I'm so glad that ਅੱਜ ਇਸ program ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਪਾਏ because, you know, this is not just a US-China question anymore. I mean, global peace is on the line, right? Already in tense relations ਦੇ ਵਿੱਚ, you know, ਜਿੱਥੇ experts predict ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਕੁਝ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ large scale, you know, war ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਨ ਦੋ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉੱਥੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ, what does it mean for US-China relations and what does it say about China's surveillance, Mandeep ji, ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ 'ਚ, that ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਵੀ, that this incident happened in such a public way? Anji, it's very important, and the most important word in all this is, which you have already brought in, is the word, the tense situation. Yeah. ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪਿਛਲੇ 3-4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬੜੇ ਟੈਂਸ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। 98 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਈਬਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਆਈ, ਫਿਰ ਕੋਵਿਡ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਟ੍ਰੇਡ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀਜ਼ੇ ਕੈਂਸਲ ਕਰਤੇ। ਸੋ ਚਾਈਨਾ US ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ ਪਿਛਲੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਜ਼ ਆਫ ਟਰੈਕ। ਹੁਣ ਇਹ ਬਲੂਨ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਬਣੀ ਹੈ, ਤਾਂ balloon ਦੀ ਕਹਾਣੀ, I think so, could be in very simple terms, could be a very simple issue, or it has been turned into a very complex issue being a simple issue. जी। क्योंकि आज दे ज़माने च balloon कोई use नहीं करता to survey any other country. ठीक है ना जी? जी। Satellites आ गई ने, कोई नहीं गोली मार के थल्ले ले आंदा उन्हां नूं। And then, as the date is, you can even find better information and pictures on Google, in fact, rather than putting a balloon. So, you either kado jayega, kado information layega, kado bhejega. And another thing is, I'll just
give you a points कि balloon आया किथों जी ਉਹਦੀ value ਕੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ जी ਕਿਉਂ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ almost first world war ਵਿੱਚ balloon use ਹੁੰਦੇ ਸੀ अच्छा जी ਭੇਜਦਾ ਸੀ because they were technically more advanced the zeppelin ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਉੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ if you remember ਫਿਰ ਅੱਜਕੱਲ ਹਿੰਡਲਬਰਗ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਉਹ ਵੀ yes balloon ਹੀ ਸੀ yep originally and जी if you even remember ਜਿਹੜੀ ਅੱਜਕੱਲ ਅਸੀਂ ਕਾਰਾਂ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ BMW ਉਹ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਪਲੇਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੰਜਨ ਹੀ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ balloon ਦੇ अच्छा जी ਕਾਰ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਬਣਾਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ तो उस टाइम पे दैट वाज द टाइम ਜਦੋਂ ਇਹ balloon use ਹੁੰਦੇ ਸੀ to gather information ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ we went into the technology world and satellites came into the picture interestingly ਅੱਜ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ balloon ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਦੂਜੇ ਪਾਸੋਂ ਹੀ ਵੇਖੋ from the other point of view ਕਿ it can be just a mistake in the sense I'll give you one answer before the second one ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਕੋਲੰਬਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਇੰਡੀਆ ਲੱਭਣ ਗਿਆ ਸੀ yep ਅਮਰੀਕਾ ਇਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਹੈ ਭੁੱਲਿਆ ਕਿ 7000 ਮਾਈਲ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਆ ਗਿਆ जी but people forget ਕਿ climate is a very important factor in the world right ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਸ਼ਿਪ ਥੱਲੇ ਜਾਣੀ ਸੀ ਸ਼ਿਪ ਜਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਸੀ the trade winds and the equatorial current that comes towards our side of the world from Africa ਉਹਦੇ ਚ ਕੋਈ ਵੀ ਫਸ ਜਾਏ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਸਿੱਧਾ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ and that's how the hurricanes also come to Florida they don't come straight to New York जी क्योंकि they're stuck on those wind patterns जी they don't change and now answering to the balloon so ਜਿਹੜੇ balloon let's say it was only meant to go till let's say Alaska जी from China's perspective. And ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੀ ਹਵਾ ਆਂਦੀ ਹੈ that's very strong that goes from west to east. जी It's called the westerlies. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਅਗਰ ਪਲੇਨ ਵੀ ਫਸ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕਈ ਵਾਰੀ ਵੀ fly from New York to London ਤੇ ਕਦੇ ਧਿਆਨ ਦਿਓਗੇ ਫਲਾਈਟਾਂ ਨਾ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ जी जी It's called a jet stream ਉਸ level ਤੇ जी But if you're coming back most of the planes come late to New York. हाँ जी Delayed landing if the jet streams are stronger क्योंकि plane has to make an effort. So these westerly winds, also called the jet streams, अगर ये ਉਹਦੇ ਚ ਫਸ ਜਾਏ balloon, ਫਿਰ ਕੱਢਣਾ ਵੀ ਔਖਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਹੀ ਹਵਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਹੈ। Mandeep ji, I have to stop you here. You know, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ, it's actually, I'm glad ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ perspective viewers ਨਾਲ share ਕरें. It is the perfect devil's advocate you know, counterpoint. In China ne bhi yahi kiya that ek civilian weather patterns nu monitor karan lai ek balloon siga, but obviously the experts and people in charge ਭਾਵੇਂ ਉਹ US intelligence ਹੋਏ ਜਾਂ Chinese intelligence ਹੋਏ Right. They can't cover up the fact that this is not the first time that this has happened. Not only ki ye pehle ho chuke, there's another balloon currently spotted in the Latin American region, and pichle kinne salan de vich there was 3 instances jo ki former President Trump de administration de dauran eho jehi balloons nu lake hoye. So civilian weather tracking balloon jo explanation hegi, maybe once or twice you can get away with it. Right. 4, 5, 6 ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, then it's a bit much, right? So I want to talk to you about not only ਕਿ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੱਖਰੀ ਹੋਈਆਂ that this story has gotten so big because ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਦਾ ਹਾਦਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ. It happened recently in the last few years. But what makes this time different? And then also, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ publicly shoot down ਕੀਤਾ ਗਿਆ, I want to hear from you what that means for the reaction from China. We've already heard some strong words and condemnations. ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ. ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਮਨਦੀਪ ਜੀ. Don't go anywhere. Viewers, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਇਸ spy balloon story ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਉਸ ਪਾਰ.
ब्रेक तो बाद मुड़ हाजिर होए ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਯੂ نو ਇਹ ਜੋ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਸਪਾਈ ਬਲੂਨ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਹੈਗੀ it feels like ਕਿ ਕੋਈ ਮੂਵੀ ਕੋਈ ਜੇਮਸ ਬੌਂਡ ਦਾ ਸੀਨ ਹੈਗਾ you know there's a spy balloon or data collect ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ but it's not funny it's not funny because this balloon ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਟਰੈਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਹਦਾ ਜੋ ਸਫ਼ਰ ਰਿਹਾ ਹੈ over the United States one of the areas ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉੜ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ was a very special site in Montana ਉੱਥੇ US nuclear silos ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਜਿਸ ਏਰੀਆ ਉੱਤੇ balloon ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਹੌਲੀ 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 ਤੁਰਦਾ ਫਿਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੋ in ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਲਈ and why even though ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ recently even 3 times under President Trump ਐਤਕੀ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੇ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਬਾਰੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹਨ geopolitics expert and professor ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਨਦੀਪ ਜੀ this is not the first time but this is the first time ਕਿ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਬਲਿਕ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਹੂਹਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿਸ ਰਾਊਟ ਉੱਤੇ ਇਹ ਬਲੂਨ ਸਫ਼ਰ ਕਰਕੇ ਆਇਆ I was just mentioning the Montana nuclear silo sites why do you think ਮਨਦੀਪ ਜੀ ਕਿ ਐਤਕੀ ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਵਾ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ pun intended ਕਿ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ media coverage ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਬਾਰੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ and the dramatic fashion and the way it was shot down why do you think all of this is different this time It's a little different because the escalation ਜਿਹੜੀ ਚਾਈਨਾ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ we are having one issue after the other तो पहला आए although China and US were good friends Chinese were investing and selling us a lot of stuff that we had and we acquired today and there were no major issues to bring up these small issues of balloons because satellites can definitely do a better job and now because it's been 4 years of this tension plus if you remember our visit to Taiwan with all our frigates, with all our planes, with everything. And that's American way of showing we are here. Well, Chinese diplomacy is very subtle. They're Asians. They will never go face to face. They will test your patience first. They will see how far do you go in a relationship so they can really understand your mind because sidha nahi aa jande and that's they have done throughout and we have seen it with India too India China affairs are the way they are and this is the same pattern they are following that if you look at it ki balloon kyun bheja yaar satellite da zamana hai 100 saal piche di kyun gallan kar rahe ho ji wo kya ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਹੈ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟਰੰਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਦੋਸਤ ਸੀਗੇ ਅਗਰ ਬਲੂਨ ਲੰਘਦਾ ਪਿਆ ਲੰਘਣ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਜਾਣਾ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਮਨਦੀਪ ਜੀ but cycle the issues are different not everything is very sensitive ਜੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਹੱਥ ਵੀ ਲਾ ਦੇ ਤਾਂ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਕੁਝ ਗਲਤ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ because the tensions are different the levels are different tensions are very different at a different level so Mandeep ji you know it's ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਕਲ ਦਾ ਇੱਥੇ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੱਤਾ ਰਾਈਟ ਭਾਵੇਂ ਗੱਡੀ ਹੋਏ ਭਾਵੇਂ ਸਾਈਕਲ ਹੋਏ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ 60 ਮਾਈਲਸ ਪਰ ਆਵਰ ਸਪੀਡ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ 6 ਮਾਈਲ ਪਰ ਆਵਰ ਸਪੀਡ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ the point is it still gets you where you're going right within a reasonable matter of time ਇਸ ਬਲੂਨ ਤੋਂ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਿਊਬਲ ਮਿਲਿਆ ਹੋਏਗਾ whether it's the US side or the China side what do you think what kind of surveillance because US ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਹੈ that ਇਹ ਇੱਕ high altitude surveillance device compared to what the Chinese are claiming ਕਿ ਕੋਈ weather ਨੂੰ track ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ civilian device the US is saying this is a surveillance high altitude device what kind of surveillance or what kind of intelligence do you think ਇਹੋ ਜੀ technology ਤੋਂ ਜਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ balloon ਤੋਂ China ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਾਈ ਗਈ ਹੋਣੀ ਹੈ I mean, what did they get out of it? That's the most important question. What they get out of it? क्योंकि आज की डेट है सारा कुछ सारे को लगा है. Yeah, very interesting. मतलब ये भी सोचने वाली गल है कि लाभ रहना क्योंकि पिछले
we have the fastest planes in the world who used to fly over Russia ਜੀ and over France for surveillance, the Blackbird. ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਉਹਦੀ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਫ੍ਰੈਂਚ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਉੱਤੋਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਇਲਟਸ ਉੱਤੇ ਭੇਜੇ ਤਾਂ ਬਲੈਕਬਰਡ ਦੇ ਪਾਇਲਟ ਕਹਿੰਦਾ ਡੋਂਟ ਇਵਨ ਟਰਾਈ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉੱਡੋਗੇ ਅਸੀਂ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕਾ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੋਂ। ਵਾਓ That was the speed of Blackbird। ਇਹ ਵੀ ਅੱਜ ਤੋਂ 40-50 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਉਹ 2 ਮੈਕ 2 ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੇ ਸੀਗੇ, ਮਤਲਬ ਫਰਾਂਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2 ਮਿੰਟ 'ਚ ਨਿਕਲ ਕੱਢਤਾ ਸੀ with the cameras and the technology they had। ਰਾਈਟ ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਬਿਕੋਜ਼ ਨਥਿੰਗ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡਿਸਕਲੋਜ਼ਡ ਕਿ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਡਿਸਕਲੋਜ਼ਰ ਕੀ ਹੈਗਾ। ਐਂਡ ਵਾਈ ਵੁੱਡ ਚਾਈਨਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਵੀ ਇੰਨੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਅਗਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਦੇ ਕੈਨ ਸੈਲ ਆਲ देयर ਸਟਫ ਐਂਡ ਦ ਵਰਲਡ ਬਾਇਜ਼ ਇਟ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਲੂਨ ਹੀ ਕਿਉਂ ਲੱਭਿਆ ਭੇਜਣ ਨੂੰ। ਆਫਟਰ ਆਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਸੋਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮਤਲਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੀ ਹੋ, ਕਿ ਤਮਾਸ਼ਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਐਂਡ ਇਫ ਯੂ ਫਾਊਂਡ ਸਮਥਿੰਗ ਜੀ antenna which silos again, they don't change, right they are constant। ਜੀ these are nuclear weapons, very well protected, ਜਿੱਥੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਨੇ, ਚੇਂਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, that is true ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ। yeah ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹ ਵੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਵਾਕਈ ਔਰ ਕਲਾਈਮੇਟ ਤੇ ਵੈਦਰ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਲੂਨ ਹੀ ਭੇਜਣਾ ਸੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਆਪੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਜੀ ਚਾਈਨਾ ਨੇ ਕੀ ਲੈਣਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵੈਦਰ ਤੋਂ। Right. I mean, once again, the jo purpose it leke aaya, I mean, we can only assume, right? I think ye gal tusi sahi kahi hai. Right now We have no idea कि उस surveillance device तो इस balloon तो की surveillance इकट्ठी करने की कोशिश कर रही थी, and we may never know the answer as civilians, right? As आम जनता नू ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਾਰੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਨਹੀਂ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮਿਲਦੀ, at least not in detail. But that being said, right, ਜੋ ਇਸ balloon ਦਾ, ਇਸ ਪੂਰੇ ਹਾਦਸੇ ਦਾ ਇੱਕ public impact ਹੋ ਰਿਹਾ, right? I mean, we're already hearing about Republican side ਦੀ ਚਰਚਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਾਈਡਨ ਕਮਜ਼ੋਰ ਲੀਡਰ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 3 ਦਿਨ ਰੁਕ ਕੇ ਕਿਉਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਉੱਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ। They should have shot it down immediately। Biden administration has said ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਉੱਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੂਟ ਡਾਊਨ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਡਿਬਰੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਲਤੀ ਨਾਲ it doesn't hurt anybody and it falls on land, yada yada yada। But I want to talk about once again the public kind of image of this, or the public jo reaction hunda hai, khas karke President Biden is kind of on tricky ice। State of the Union is tomorrow, he has some wins but he has some losses, so I want to talk about that, and khas karke public opinion wise what this means, not just for the relationship but for President Biden as well। Mandeep ji, khod break da samay the aa raha hai, don't go anywhere। Viewers, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜੁੜੇ ਰਹੋ, we'll be right back after a short break। ਚਾਈਨਾ ਕਲੇਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵੈਦਰ ਸਰਵੇਲੈਂਸ, ਵੈਦਰ ਪੈਟਰਨਸ ਨੂੰ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨ ਲਈ ਸਿਵਿਲੀਅਨ ਬਲੂਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਵਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਇਹ ਬਲੂਨ ਜਦੋਂ ਗਲਤੀ ਨਾਲ ਮੁੜ ਕੇ ਹਵਾਵਾਂ ਉੱਤੇ USA ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੰਟਰੋਵਰਸੀ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋਈ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਬਲੂਨ it's been shot down, pieces of it are floating in the ocean, and ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਐਕਚੁਅਲੀ ਸੀਗਾ, ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਦਾ ਸਵਾਲ, ਇਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਜਵਾਬ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, because these are spy games। But in spy games ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਬਲਿਕ ਓਪੀਨੀਅਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਐਂਡ ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਬਲਿਕ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਬਾਈਡਨ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਖਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਂਡ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਫਿਊਚਰ ਡਿਟਰਮਿਨ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। So let's talk a little bit about how this spy balloon incident impacts President Biden and the Democrats। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਮਨਦੀਪ ਜੀ ਜੁੜੇ ਹਨ। ਮਨਦੀਪ ਜੀ, we talked a little bit about the back and forth, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਇਕੱਠੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। Who cares if it's over the nuclear silos in Montana? ਉਹ silos
ਹਵਾ ਦੀ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ in terms of top secret information ਜੋ ਕਿ ਸਾਡੇ adversaries ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ, right? But let's talk about the public opinion side for a little bit. All of the headlines now tell us Republicans ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਆ ਕਿ President Biden weak leader ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਇਹ plane shoot down ਕੀਤਾ. Democrats ਵੱਲੋਂ ਜੋ diplomatic ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੋਣੀਆਂ ਸੀ, Secretary Blinken isn't going, so that stuff is out of the water. How does this, first of all, look for US-China relationships? ਕਿ adversaries ਹੋ ਕੇ ਵੀ communication ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ gap ਹੈ that they have these, spy balloons floating all over the country? I mean, what does it say about the US-China relationship overall, this whole incident? Two ways again, our side and the Chinese side. Ji. Asians, they have what we generally see as a wolf diplomacy. ਉਹ ਲੁਕਾ ਛੁਪੀ ਵਾਲੀ diplomacy ਖੇਡਦੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. Then they'll try to speak to you again. And we have been very subtle with them too, because Republicans should not say anything because it's a national matter. And we should not show ourselves divided, number one. क्योंकि जो तक ਅਸੀਂ पढ़े we didn't know till now कि under Trump administration ने balloon 3 ਵਾਰੀ ਆ ਕੇ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ. ਉਹ ਕੀ ਲੈਣ ਆਇਆ ਸੀ, ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ. ਪਰ ਯੂ ਜਸਟ ਕੈਨਟ ਸੇ ਉਹ ਆਇਆ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਤੁਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਦ ਰਿਪਬਲਿਕਨਸ ਟੂ ਆਨਸਰ. There's just one question, matlab, there's nothing to politicize about it because it's a national issue. Yeah. Number one. Because when you're dealing with another country, we go as together. Ji. And Democrats and Republicans do understand that very well. And they've always worked well. I've seen that they do come together when they have to go. Ji. And deal with the international issue. So I don't think must be some new Republicans or some who just want some brownie points would be speaking like that about it, because if we are taking it very seriously, that kuch hoya, the 3 wari is worse than 1. And ek wari onu asi diga bhi dita hai, because once we know, we have jammers, what we call as that even if they collect data, they cannot relay it back. Hanji. ਸਾਡੇ ਫੋਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ, ਸਾਡੇ ਡੈਡ ਜ਼ੋਨ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. Yep. We haven't ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਡੈਡ ਜ਼ੋਨ ਲਾਤੇ ਤਾਂ no waves can go anywhere. Right. So ਅਗਰ ਉਹ 3 ਦਿਨਾਂ ਤੇ ਉੱਡਦਾ ਰਹੇ, but it cannot relay any information out. ਜੀ. Because that's our capability. ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਡਿਗਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ. That means nothing is lost. That's what we can assume. ਹੁਣ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਬਲੂਨ ਵੇਖ ਵੀ ਲਿਆ, ਜੈਮਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਾਣੇ ਅਸੀਂ. No, right. That's an issue. Right. Mandeep ji, and what about, the public opinion about just China, Sade, border ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ country ਉੱਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ surveillance carry out ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, like you said, or anyone who ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ expertise ਹੈਗੀ ਇਸ area ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ minimal damage ਇੱਥੋਂ ਹੋਇਆ ਹੈ, this is a much deeper ongoing issue. ਇਹ ਸਿਰਫ balloon ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਸਹਿਮਤ. But maybe the average American, they don't think about it like that. They think, oh my God, are we able to, is China able to enter our country and spy on us like this? Like, aam mamuli loka de vich US capabilities ਅਤੇ China ਦੀ surveillance capabilities ਬਾਰੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਦਸਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ impact ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ? Okay. As you know, we are one of the biggest developed nations in terms of weapons. ਸਾਡੀ ਸਰਵੇਲੈਂਸ ਦੂਜੇ ਨੇਸ਼ਨਸ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. ਜੈਸੇ ਅਸੀਂ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਚਾਈਨਾ ਉੱਤੇ 100 ਵਾਰੀ ਗਏ, ਉਹ 4 ਵਾਰੀ ਆਏ. Imagine our image in China. You ਰੋਜ਼ ਪੇਪਰ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ America came and did this and this because it's normal. ਜੀ. ਉਹ ਫੜੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ. Now, the same is being done, as I call is called the wolf diplomacy. जी. कि ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਰਕੇ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ respond ਕਰਦੇ ਹੋ. Interesting. Because there is nothing more to it. Because
So In you diplomacy, don't they think that just this is going test. to escalate, Mandeep ji? You don't think that this is going to escalate? Because, there was a recent report that said, this think tank said that by the end of the decade, by 2030, we can expect most likely that US or China ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ level ਦੀ war ਹੋਏਗੀ, something that is a global scale warfare. Is this something that leads us closer to that? Like, does it escalate bad relations between the two countries? Should we be worried? We should always be worried, because anybody who keeps escalating an issue is not good. Be it trade, because we have trade issues. We have technology issues in the last 4 years. We have seen investment in real estate issues in America and New York. PO investment nahi kar rahe. We don't want our chips to be sent to China so that they cannot develop new technology. They have moved out their iPhone industries. They're moving out their other industries. So things are already in 4 years, very highly escalated in economic terms, in social terms, in political terms. COVID is another issue. Political question koi pata nahi lag raha except finger pointing. WHO can't come out with a report. What happened? Yeah. Because these are issues that would have been resolved by now. किसी ने पता नहीं लग रहा, but finger pointing चल रही है, so it's baseless. हाले भी वो कह रहे हैं कि ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ कह रहे हैं ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ आया. Yeah. But the populations, if you read both, they run parallel. But escalation is very important to be contained, and that's the only way to do is to sit down and talk. So speaking of, I mean, in closing, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ the only way to move forward is sit down and talk. Secretary of State Anthony Blinken does the exact opposite. Jithe ਉਹਨਾਂ ਦੀ meeting honi si, he's now canceled his trip to Beijing. What are your thoughts about that? I would definitely say, one thing, that America is a unilateral global power in the world, right? And we should behave like one, in the sense we should call them and tell them, listen, if it came by mistake, it's understood. It should not happen again. Let's talk and move further for the betterment of humanity and society, or trade relations, whatever they want to discuss. But if we give them this in their hand, कि तुसी balloon भेजिया 100 साल पुराना, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ. That makes them a superpower. Yeah. You're bringing them to your equal in diplomacy. Interesting. In diplomacy, if you tell them, like, I'm the boss, I'm the teacher, I'm the professor, you're a student, ki choti moti galan kar rahe hain yaar, let's get over it. Come to the table and I will tell you how to play the field, because you're just open for 20 years. I've been open for 250 years, correct? Yep. That would be a good diplomatic stand, even out of the public eye, because US benefits a lot by showing a good hand, an upper hand, and a goodwill. And not to mention that would be something that would be a display of strength, not just tit for tat. You did this, so we're going to respond this way. It would be a show of strength as well as cooperation, a willingness to move forward. So maybe they will change course on this. I mean, there has to be some next kind of response. I mean, is a situation in which I hardly feel that this is the end of it. But Mandeep ji, in any case, aj is story nu leke tusi sade naal jude. Thank you so much for your time and your insight and the very interesting history about surveillance balloons. Kis tarah ye shuru hoye and how they've kind of evolved in spy usage as well as intelligence gathering around the world. Mandeep ji, have a good rest of your night. Sat Sri Akal. Thank you, Sir Trika. Once again, is balloon story nu leke agge kis tarah bhaਵੇਂ ਉਹ diplomatic side te hoye, military side te hoye, intelligence side te kis tarah United States is ਨਵੀਂ ਸਮੱਸਿਆ ਉੱਤੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਇਹਨੂੰ ਅੱਗ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹਨੂੰ ਠੰਡੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ positive attempt at repairing the relationships sanu dinda hai. So we will follow the story.
ਇਸ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਚਾਈਨਾ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਤੇ ਜੋ ਟਰਕੀ ਬਾਰੇ ਸਟੋਰੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਅਬਾਊਟ ਦੀ ਅਰਥਕੁਏਕਸ, ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਦੀ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਅਪਡੇਟਸ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਬਟ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਸਾਡੇ ਗੈਸਟ ਲਈ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨਸ, ਕਮੈਂਟਸ, ਕੰਸਰਨਸ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ info@justbroadcasting.com, aashmeeta@justbroadcasting.com। ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।